Кӧзеңелер азылып, сцена аймах ӧңнернең чарай тӱсті. Анаң пола-пола килзе, артистернің ойыны кӧрігҷілерні саңай аптап алар. Залдағы чон матырларның чуртазынаң чуртап, оларның ӧріністерін, хомзыныстарын хада ӱлезер. Ойын артистернің устарынаң на андағ киртістіг нимес. Мында уғаа кӧп кізінің тоғызы. Театрны пос алынҷа хазна тізе, пірдее саба полбас. Надежда Кокова хоосчы, гримёр полып, 30 азыра чыл тоғын салды. Пу син тустың аразына ағаа кемнернің не омаларын чайирға киліспеен. Аның ус холлары чиит оолдаң апсахты ит салар, кирек полза, чон алнында хан-пиг турыбызар. Кізінің хылии омазын киртістіг кӧзідерге гримнең пасха састар полысча. Чайаачы ус оларға улуғ хайығ саладыр. Састар кізілер піске пирчелер, натуральный састар, анаң итчебіс. Анаң пу сағалларды, бородаларды постарыбыс тоже итчебіс. Сӧрместерді, если сас полза, піс постарыбыс итчебіс, ниме, и пу искусственный састаң тоже. Театр удаа кӧрігҷілерні тустарҷа чорых пар килерге хығырча. Сценаның чазалғаны паза матырларның кип-азаа ыраххы чылларға килістіре поларға киректер. Мында нимені олар тікчең паза узанҷаң цехтернің тоғызы чох пір халығ даа ит полбассың. Алтын чайындылығ ідіс-хамысты паза мрамор скульптураны ус холлығ декораторлар пенопласттаң алай ба чаҷыннаң ит саларлар. Художник сағызын кирче, хайдидыр художник-постановщик, а піс аны, ну, чуртасха кирчебіс ол сағысты. А тоғыс хынығ, творческий. Телекейде таныхталчатхан театр кӱні артистернің паза режиссёрларның на пайрамы нимес. Ол ідӧк сцена искусствозына теелчеткен аймах профессиялығ чонның ӱлӱкӱні. Прай тоғыс тізең кӧрігҷілерге адап иділче. Пӱӱн Ағбанда драма театрында чылларнаң салыл парған кибір хоостыра республикада нинҷе пар театрлар пірге улуғ ойын турғызарлар. Фойеде тізең аалҷыларны чапсых кӧзідіг сағыпча. Килген кізілерге, сағынчам, кӧңнілер кӧдірілер. Позының кӧңніне прайзы хынығ ниме табарлар. Кем сомға суурынар, кем постарын сырлирлар, кем мында ас-тамах, тирге, хайди даа театрда ас-тамах полча нооза. Аның татханын кӧрерге. Пайрамға чарыдылған иир пӱӱн 18 час 30 минутада республиканың драма театрында пасталар.